Raithubo kadampao Tingwang tudi jiu thonkiu-e, haichiujiu thaineng aniu neng king chamlan rabo Bible bam masai, John padum 21 gu chalairang 15 gasu 17 katang. Aniu niu haibo ladbam haitu kenminjiu kenne sai, Arapiu Jesu Khrista niu Peter tu palon sum thiujiu maniubo. John nahpiu Simon, nangniu atu lungsa ma? Chiujiu maniu lon sum maniuboga, haichiujiu Peter niu paokakbo ladbamme haise. Haichiujiu haibo ladkeng John padum 21 gu, 21 gu, haichiujiu kahao gasu aniu niu phui-e sai, Jesu Khrista niu khommaidungtu palon haise palon sumbo chiujiu pa sailujiu ringsulan mibo sai madulen khaibo ye chiubo aniu niu chiujiu Bible ga ngao rane. Aliuniu Bible ga Peter lamga kasia phui-e sai, Peter niu Jesu kadihga kabambo wan-ga pahommaidung khang 12 rong gasudi Peter niu Arapiu tu, Rapiu Jesu Khrista lungsa nkiubo kumbo aniu niu chiujiu ngao pale. Palamra aniu niu Jesu lunlibo wan-ga di mai kakibo khommai ra wadi dinmakge chiudi Peter niu dinne, Elijah leng, Mosi leng, khatdi naleng, iniu haibo bamga mathen ki thiukhaine chiubo lamga dinbo. Maksai, aniu niu Matthew padum 26 gu chalairang 33 ga phui-e sai, Jesu niu pa sairabo masuangga, patu mintad marabo masuangga sailad dinkhaibo. Haichiujiu thainai nchun naliu mathiu atu phutlujiu pakmi rabo-e chiujiu Jesu Khrista niu sailad dinbo tingga Peter niu de dinlo sai, mai kakimainiu natu phutmi tadi, ira wadaodi nangtu phut lakge. Iniu kasaibo katangna nang sai suira-e chiujiu dinbo ladbam. Chiujiu haibo ladbamdung aniu niu phui-e sai, Peter haise Jesu leng jengsu palung thiungkiu-e chiubo haisidi aniu niu chiujiu haibo Bible bamdung gasu chiujiu ngao rane. Haichiujiu aniu niu tuhoira, Peter khatdi khommaidung khang 12 kiu haise Jesu Khrista niu pa sailu ringsulan mibo sai, palon nia thiujiu madulen khailubo saidi tuhoira, paniu haise da kaguangbo ngamkam kam bamniubo, chakha kaminbo ngamkamse paniu chiujiu tadlujiu chakha minlan bamse aniu niu chiujiu ngao rane. Haichiujiu aniu niu haibo ladbam gasu katilu rabo khat siniu delo sai, khommaidung hainiu Rapiu sai suisuilujiu di tuhoira Rapiu Jesu Khrista sailujiu ringsulan mibo sai sira, paniu haise kaguangbo ngamkamga tadlan kamibo aniu niu chiujiu ngaone. Haichiujiu haise kumjiu aniu niu Jesu Khrista tu aniu lungchun pikhai kamibo nai gasu, thaineng gu lulungga aniu di chiu lungkim bamlo. Aniu di kaguangbo lulungga tadlanjiu bamma, maksai thainai aniu niu Tingwang khuga aniu niu aniu gu ringting katpad kamibo lulungga tadjiu bamlo chiubo aniu phuisuan ra pageng bamme. Paul niu Galati maidungtu dinkhai kamibo kumjiu, naliu haibo mengmeng bam khama, naliuniu Tingwang gu hiupuina chun ganiu sulujiu tuhoi naliu pumtan ganiu pamalan thiukhaijiu bam mirama chiu-e. Hainiu dinra Paul niu Galati maidung gu church ga chiu dinne, naniu hiupuina gasu sulujiu tuhoi mipum ganiu kaokhailan bamma Galati maidung chiujiu kasan khai kami kumjiu, thainai nang i di dega bamlo chiubo nang i phuisuan raleng pageng bamme chiubo dinkhailan ni-e. Haichiujiu aliuniu Jesu Khrista khommai khang 12 kiuniu Jesu sai sui bamniubo haise, paniuniu chami pumleng ronnang Jesu sai sui bamniubo. Jesu Khrista haise kadihpiriga wanglujiu pa thainai ra naikhat ra pa chawang kadibo thiusune. Haichiujiu pa chawang kadimai thiubo tingga paliu haisidi haichiujiu mantri dung thiusune. Maksai paniuniu di kawibo post dung daolu sune chiujiu paniuniu sibo makum jaolujiu Jesu Khrista sai sui bam kaliubo jeng gasu hiupuina mikrak makjiu paniuniu mipum leng ronna paniuniu Jesu sai sui bamniubo jeng gasu khatdi Jesu Khrista haise haichiujiu pagu ringting haise paniu ministry thiu thiujiu kanam gura paniu Calvary Cross ga sai kamibo, chawang thiubo lun ngao pata kamibo wan-ga ra, tuhoira pa sailu ringsulanjiu tad kamibo niu hommaidung gu hope haise ha mine tuhoira, paniu gu agun haise ha mine. Aniu haidi chiu ralo tuhoira Jesu Khrista chawang thiu tade. Palamra paniu gu hiupuina mikrak pak kamabo jeng gasu aniuniu paniu gu ringting ga backslide thiulan kamibo, masai khin kamibo haise aniuniu ngao rane. Haichiujiu iniu dinkhai nibora aliu di thaineng Jesu Khrista sai suibo haise aniu leng jeng gasu genglu leng, lungwi lura leng, aman lura leng, chunwi lura leng ronna aniuniu Jesu Khrista sai suijiu bamme sai aniu haisidi magenthiujiu kachariu wang manai, aniu gu ringting ga challenges kawang manai, nang i di backslide thiuradi kengjiu bamme chiubo i dinkhai ni. Sijeng gasu Paul niu karaibo Corinthian padum 15 gu chalairang 19 ga dinne, aliuniu Khrista khuga agun bambo si tuhoi kalungbo tingga leng ronnang-e sai aliu hai kakimai suang pageng habo mai thiu mide. Aliuniu Jesu Khrista sai sui bam haise kadihpiri gu mania leng ronna-e. Kadihpiri gu chiu tek leng ronna, kadihpiri gu aman leng ronna, chanui raleng ronna suijiu bam sai, naniu haise kakimai suangdi pageng hangkiubo mai ye no chiujiu Paul niu Corinth maidungtu dinkhai kamibo ladbam se nang i di thaineng makum tao lan raleng pageng bamme chiubo sidi i haichiujiu dinkhai lan ye. Siniu aniu thaineng makum tao lan raleng pageng bamme. Haichiujiu aniu maning san ra pageng bamme. Jesu Khrista sai kasuibo hai, yo, aniu mipum ga Tingwang niu aniutu marabo wikhaibo, maksai aniu riga thoidam daokhaibo aniu dao-e. Chiudi sisuang dinkiujiu Jesu Khrista sai aniuniu suibo haira tingtheng karingbo lutao raleng jengsu, tingtheng karingbo tinggen ga aniu di padam lu macham raleng jengsu Jesu Khrista sai aniu suibo-e. Pakhuga tingtheng karingbo pa makjiu aniu leng jengsu tingtheng karingbo tinggen ga khang raleng pui kakibo khatdi hai-e chiubo se aniuniu sira pageng bamme. Rapiu Jesu Khrista haisiniu ronna aniutu tinggen digu kamajibo npuiga, sibo tinggen diga tingtheng tingtheng ringrabo kadihga nang atu puikhai rabo Tingwang Jesu Khrista se ronna npui khatle chiubo se nang i sira pageng bamme. Haichiujiu aniuniu tingtheng karingbo gu importance, tingtheng karingbo gu kakungbo haise nang iniu silu misai, aniu gu mipum ga chariubo magenthiubo wang bamniu tadi, kasai thiniubo wang bam tadi, aniu wadaodi Jesu Khrista tu phut mi lakge. Chiudi aniuniu Jesu Khrista gu tingtheng karingbo gu watu, tingtheng karingbo eternal things tu aniuniu simakjiu Jesu Khrista tu kadih mipum leng ronna aniu sui-e sai, aniu riga magenthiu kachariubo wang manai, aniu backslide thiura di kengjiu bamme, aniu masai khinra di kengjiu bamme. Sibo jengsu nang i Jesu Khrista tu pachang palingjiu tingtheng karingbo gu watu silujiu pasai suibo haise important thiu-e chiubo i dinkhai lan ye. Sibo jengsu Rome mai padum 8 gu chalad riang 35 gu phui-e sai, Paul niu chiu dinne. Sichiujiu aliutu Khrista gu lungsabo gasu kampang ngamra saobamlo. Chalungchun chariubo niu ma, chalungchun chariubo niu aniutu Jesu Khrista gu lungsabo gasu aniutu kampang lura ma. Magenthiubo niu ma de, magenthiu chariubo niu ma, kamathadbo niu ma, kamathadbo wangbo niu ma, katiu kasak riangbo niu ma, katiu kasak habo niu aniutu Jesu Khrista gu lungsa gasu aniutu pijiu marikhai mira ma, chaphai tani kahabo niu ma, kampingbo niu ma, maksai kasaibo niu ma. Paul niu dinjiu bamme, wadaodi chaphai tani siniu, maksai magenthiu chariubo niu, maksai kapingbo niu, maksai kasaibo niu, Jesu Khrista gu lungsabo tingtheng karingbo riang rui gasu aniutu maikhatdi lupad lu lakge chiujiu, Paul niu dinkhai kamibo ladbam se nang i di thaineng maningtao raleng pageng bamme chiubo haichiujiu dinkhai lan ye. Haichiujiu tuhoira Peter khatdi khommaidung haise paniu haise chakha min raleng haichiujiu paniu tadsude. Rapiu Jesu Khrista gu npui phutlujiu tuhoira paniuniu da kam maniubo kaguangbo npui se paniuniu sibo npui ga tadlan sude. Chiujiu paniu gu lulung haise aniuniu khommaidung gu lulung phuibo tingga Peter khatdi haibo khommaidung haise paniu haise chakha minsi maidung-e. Chakha kaminboga paniu haise expert dung-e. Chiujiu paniuniu chakha minbo tingga tuhoira nchun masang min bamdi paniuniu chakha haise khatdi minlu mak mine. Haichiujiu paniu haise magenthiujiu, magenthiu suijiu bambo tingga tuhoira nchuan tinben padsude. Chiu tinben padbo wan-ga Jesu Khrista haise paniuniu, Jesu Khrista tu paniuniu ngao sune. Haichiu tinben padbo wan-ga Jesu azai mungga chabam niubo aniuniu ngao sune. Sibo wan-ga Jesu Khrista haisiniu paliutu din sune. Alang haise aliamjai majat lamse thonkhailo. Alang haise aliamjai majat lamse naniu thonkhai matailo chiu dinbo tingga tuhoira paniuniu Jesu Khrista haitu silu makbo chiujiu paniuniu chadlujiu tuhoira aliam haise Jesu Khrista niu dinkhaibo bamga paniuniu chadlujiu thonbo tingga ra chakha haise mali malanjiu paniuniu kengjiu minlubo aniuniu chiujiu ngaolu sune. Haibo ladbam gasu aniuniu katilu rabo khat lesai, nang iniu Rapiu jao makjiu taten maran kani maranjiu kamjiu bam tadi, wahi nangse pageng habo thiune wadaodi tingthuibo thiulu lakge chiubo si dinkhai ni-e. Thaineng Tingwang jao makjiu taten thiubo chamai kengjiu bamme kadihpiriga. Tingwang jao makjiu, Rapiu Jesu Khrista jao makjiu thaineng changam kadi kadibo kamjiu kabambo, khatdi tamtambo business kamjiu kabambo kengjiu bamme. Chiudi aniuniu phuibo tingga thaineng crore kamailu, paniuniu masenbo hina lulujiu bam tadi, paniu ringtingga tingthuibo hajiu wajiukha suicide kamjiu kasaibo kengjiu aniuniu bamme kadihpiriga thaineng. Pazan katad maidung, crorepati maidung, last gara kanam gara aniuniu phuibo tingga paniu gu ringting haise khelujiu sai mibo, tasen chalan ra bambo, chaki ra bambo, maniadung chapomdung wahina bam tadi paniu gu lungchun ga, paniu gu ringting ga tingthuibo hajiu sai kami ma chamai kengjiu aniuniu bamme. Sibo jengsu nang i Aniuniu kakambo ngamkam hinangga Rapiu Jesu Khrista jaojiu, Rapiu Jesu Khrista gu npui tadjiu aniuniu suijiu paten thiujiu patu phiurai lujiu aniuniu taten thiujiu bamsai aniuniu tasen chalan poina daolu bamdi sibo tasen chalan ga tingthuibo, chunwibo haise aniuniu daolune chiubo sidi ira chiujiu dinkhai lani-e. Sibo jengsu aniu riga pachangbo parasi masibo thiu raleng jengsu, pachangbo parasi kamasimai thiukhai sai, John padum 15 gu 5 gu dinkhai mibo kumjiu, Jesu Khrista niu phommaidung dinkhai mi, I jao makjiu naliuniu wadao khatdi parasi masibo thiusui lakge. Pachangbo parasi masibo haise Jesu Khrista jao makjiu aniu wadaodi parasi masibo thiusui lakge. Siniu nang i aniu gu ringtingga parasi kamajibo masibo, tingthuibo rasi masibo thiune sai aniu Rapiu tu phiujiu taten thiura pageng bamme chiubo sidi i haichiujiu dinkhai lani-e. Haichiujiu tuhoira aniu Peter lamga haichiujiu phuikhe. Jesu Khrista niu paniu katiu kasak tiulubo sai haichiujiu, Jesu niu Peter tu maniu sune, John nahpiu Simon, haimaidung suang nangniu atu lungsa ma? Haichiujiu, Peter niu paokak sune, Yo, Iniu nangtu lungsa-e chiubo nangniu sibamme chiujiu paokak sune. Jesu Khrista niu dinbora, Peter, nangniu atu lungsa-e chiujiu karaiga nalung thiubam niubo kum, thainadi nang atu haibo chakha suang di nkiujiu, haibo kaky makhommaidung su di nkiujiu, sibo nalung thiubo si nang aleng jengsu nalung thiubam khama chiubo si, chiujiu Peter tu Jesu niu maniubo aniuniu chiujiu ngao rane. Haichiujiu aniuniu silarbo khatsa nang i di thainai aniu gu ringtingga da aniuniu kabambo riangrui, Jesu Khrista tu karaiga lungsa bamniubo, Tingwang raky tad bamniubo, pagu ladkeng ga machun bamniubo, pangamkamga aniu lungchun thiu bamniubo kumjiu thainai nang i di thiu bam ma chiubo haise nang i makum lanla pageng bamme. Haichiujiu aniu di thainai kadihpiri gu lulungga pujiu lujiu, Rapiu tu aniuniu, aniu saiga khaijiu lungbam misai, nang i di thainai Jesu Khrista khuga kalan wang lanla pageng bamme. Jesu Khrista niu nangtu atu thainai kujiu bamme. Aliu haise kadihpiri gu nbiu thiura lam pageng bamme. Nang i thainai saijiu bambo kaojiu kabam maidung masuangga nang i haise pabiu khat thiura pageng bamme. Sibo jengsu Jesu Khrista niu Peter dinne, nang atu lungsa-e sai, agu milidung tu phuikhailo chiu dinne. Sikumjiu nang i di thainai aniu gu Christian khat thiubo gu lulungga nang i di pachang paling Jesu Khrista tu lungsa ma lungsa ma, lungsa ma lungsa maklo. Jesu Khrista tu nang i di lungsa-e sai, aniu gu responsibility kadi bamme. Aniu di thainai kaojiu kabambo maidung, hiupuina kahajiu kabam maidung masuangga nang i di, pachang palingjiu dinram makbo pabiu thiujiu lungraleng pageng bamme chiubo sidi haibo ladkeng niu nangtu atu katikhaijiu bamme. Haichiujiu paniabo gadi Rapiu niu maniu lane, John nahpiu Simon, nangniu atu lungsa mon ma? Chiujiu Simon niu paokakge, Rapiu, Iniu nangtu lungsa-e. Siga Rapiu niu din lane, agu milidung tu aki khailo chiujiu. Rapiu niu dinbora, Simon, nang wadaodi mangai wi makge. Nanggu kadibo ngam bamme chiubo si, hajiu bambo milidung nkha khaira, khatdi, majibo npui, pui khaira nagu responsibility kadi bamme no chiujiu dinjiu bamme. Haiga dinbora, Simon yo, nang kadihpiri lungga thainai gu lan talo, nagu responsibility kadi bamme. Kadihpiri gu npui ga tadlan makjiu nang thainai kaojiu kabam maidung, hiupuina hajiu kabam maidung, paniutu chatlujiu pui khaira leng nagu kadibo responsibility bamme no, sise nang mangai wi makge no chiubo si Peter tu Jesu Khrista niu haichiujiu pi maningtao khailanjiu bamme. Chiujiu sikumjiu thainai aniu tudi Tingwang gu ladkeng haisiniu nang atu di katikhaijiu bamme. Aniu haisidi pachang palingjiu Jesu leng jeng gasu aniu gu ringting lungbo Christian kathiubo gu, kamajibo npui ga tadra pageng bamme chiubo aniu sira pageng bamme. Aliuniu Rapiu tu lungsa-e chiubo hai changam jaojiu lunglenra pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Aniu thainai patu lungsa-e chiulujiu aniu taten thiu maniu aniu mun ga ronna dinjiu bamsai, aniu wadaodi wangtang lakge. Siniu nang i thainai practical life ga aniu gu naikhat naikhat gu lulungga aniu thainai taten thiujiu Jesu Khrista tu lungsa-e chiubo se aniu practical life ga changam thiujiu aniu madu lenra leng pageng bamme chiubo di dinkhai lani-e. Haichiujiu tuhoira pasumbo thiujiu Jesu niu Peter tu maniu lane, nang atu lungsa mon ma? John nahpiu Peter, nang atu lungsa mon ma chiujiu maniu lan matingga Peter niu paokakge, Rapiu yo, nangniu pakhiangna sikam bamme, Iniu natu lungsa-e chiubo nangniu sijiu bamme chiu-e. Mai khangsia niu chiujiu raokhaibo bamme. Peter niu karu maniu lania maniu wan ga sira pagu lungchun gasu kak mak makbo. Pagu lungchun gasu kak maniu Jesu Khrista tu pamun ronna I nangtu lungsa-e chiubo. Pania gadi nangtu lungsai chiubo. Chiudi pasumboga maniu wan-ga ra paniu Peter haisiniu palungchun sing gasu Rapiu yo, I pachang palijiu nangtu lungsai-e chiujiu palungchun gasu pao pale chiu kasiam din. Sikumjiu thaineng nang I di aniu gu aliu mun niu ron lungsajiu bam mating wangtu, aniu gu lungchun sing gasura aniu patu lungsa makbo. Charaky tadle chiu pazan leng ron tadbo, Bible pabe chiu pazan leng ronna pabo. Ministry leng-e chiujiu aniu kamra kambo chiudi aniu gu lungchun sing gasu Tingwang tu lungsabo jaodi kam kamakbo lulung aniu kengjiu aniu gu ringting bamme. Sibo jeng gasu nang I di thaineng Jesu Khrista niu nangtu atu di thaineng haichiujiu maniujiu bamme. Pachang palijiu nang aliu patu da aniu niu karaiga patu lutao luwan-ga lungsabo kumjiu, pagu ladkeng niu da aniu gut bamniubo kumjiu, pagu raky leng jengsu maran niubo kumjiu thainai nang I maranjiu bamma. Pangamkam nang I di aniu gu lungchun gasu lungsabo jaodi kam bamma maksai aniu as a duty kam ma daolajiu Christian ne chiujiu charaky ron tadjiu bamma, Christian ne chiujiu Bible ronna pajiu bamlo. Sibo jengsu nang I thaineng aniu gu lungchun sing gasu Rapiu saisui raleng pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Haichiujiu Jesu Khrista ra aniutu lungsa sibo rana wara wang-e. Thaineng di pa nangtu atu khonjiu bamme. Haichiujiu karaibo John padum 1 gu chariang 9 gu dinkhai mibo kum, nang I thaineng aniuniu lungbambo lulung haise Tingwang khusu diujiu lungbambo lulung, Tingwang tu lungsa makjiu kadihpiri tu lungsabo lulung ga lungjiu bam masai, nang I thaineng lunglijiu Tingwang khu wangjiu bam masai, karaibo John padum 1 gu chariang 9 gu dinkhai mibo kum, chiudi aliuniu aliu nuan din madu padsai aliu nuan kuak khaira, khatdi aliu khuimao hinang kam masan khaira, Rapiu para malumbuibo khatdi kamajibo-e chiu dinne. Aniuniu aniu khuimao tu din madu padlujiu, Rapiu I pachang palingjiu I nangtu lungsa bamniubo lulung gasu tad mari thaineng kadihpiri tu important pi nkiujiu bamme chiujiu nang I thaineng Tingwang khuga kamajibo, lunglibo, lunglijiu patu aniuniu din sai, Tingwang niu nangtu atu renew kamasan khalan raleng Tingwang ramgunjiu bamme chiubo dinkhai ni. Siniu aliu papamga kalan wanglan lukhe, pachampiu lukhe. Haichiujiu paniu Peter di thenpiu khai mi kumjiu nangtu atu di thaineng chakha kaminbo makjiu pachang palingjiu hiupuina kengjiu khomlubo, hiupuina dung kaojiu kabamdung leng jengsu aniu haise dinrambabo lulung, aniu haise paniu leng jengsu thoidam kalutaobo pi thiukhai sune chiubo di dinkhai ni-e. Peter tu Jesu Khrista niu thinpiu lujiu wajiukha hiupuina tu khomkhaibo mai thiukhai kamibo kum thaineng nangtu atu di Tingwang niu aniu nuan gasu kalan wanglan lujiu, kadihpiri tu lungsabo su kalan wanglan lujiu aniu thainai pachang palingbo lunglijiu papam ga wang sai Jesu nadi, Jesu Khrista niu nangtu atu di thinpiu lujiu nang I haise di kadihpiri leng jengsu thoidam kengjiu lu pi kathiubo, kadihpiri leng jengsu thoidam pi lutaobo, aniu haise channel of blessing pi kathiubo mai haise Tingwang niu thiukhai sune chiubo dinkhai lani-e. Phabam mi kamibo Tingwang gu racham khatdi chiukhai kamibo mathiu riga Tingwang niu jijiu thoidam pikhaibo thiu malo. Dijiu thonkiu de.